Asante. Omingo magara korwa bogirango maate, mbatata bange gotoroka tore ng'a tata mbuya tore. Inche buna na igo nde abosani omonene bwa kanisa Katoliki, na ndiposa mnaponiona hapa huyu father huyu rafiki yangu from 2000 and, uh, December ekero arenge tabaka Otige ndue testimony kiagera tinkonyara koyerua anyway ata tiri ase abakristo baminto. Bwana asifiwe. Mogaka oyo father bare naye ako baminto tiga mbatebie amabo amaboko ya abanto abaakire amaguta a Nyasaye yatigete akoyechecheria. Kero gochi gochaka chikura chiane chia bogirango bakang'ira ase ase bamenyete bakambeka amarusa ababasa abafather barenge gose bakambekera amagoko motwe. Rituko riria nagatwarire etuki. Even with that hair, when they said, tikanyira mwana Roho Mtakatifu, kabarusia amaboko omotuka, ribera rikaruka. Father, I don't know whether you remember this. Mate mama ete musana naro oyo. Bono kande iga iga, ino mokango chibusani na mwana ekanisa. Ndamete buna omokoyo ndorubwana. Omingo magana Nacha iga ase okogoba omonto omosike Fred Matiang'i, inche nomo kiongozi y'ekiama korwa ng'a People's Democratic Party, PDP, obokano bwakabugire kare ribina embura yatwa, tari bo? Baba akabekerwa egetinga ekero obokano bwabugigwa, akabekerwa egetinga egesaku gekaba. Bono igo nacha iga ase omwariko bw'omosike mogusu gaki. Ere onchika gocha. Gaki otige nkwane ekero ki tingotiga. Mogusu iga aba ng'a nomonto ourwe omwana korwa omong'ina ourwe omwana korwa maternity. Bono bono ngoyigia are omwana anyore amabere amonyare. Agonke omwana oye. Ngochi konyora goikera omwana ng'a moegwe, bakomora ecertificate yokomoa omwana. Nkamonyoka ng'a ominko kogokora egasi na matiang'i, ekiama kende okore ase omongano o Jubilee na KNC, inte ecertificate eye iga, ong'ere omogaka oyo omwana oyo, agonke omwana oye, mabera tamoita. Mbobe nakore gaki? Oyo iga akanga tari edebe, konya bweng'entire, konya bweng'entire omosacha oyo. Mbuya nakorete gose? Aba bande oyo tagokwana ng'a gose konyare gose onyarebe, oyo iga are ODM. Richiko rigoteba ng'a tore omonto, amaene nkobutwa agochia. ODM bakomosera. Inche igo onde PDP ime, obokano ime, risiko ngontebirie ng'aki nsuboke. Gose bono gaki. Nonye nekero ogotebi Nyasae amasabo, ogwata ng'a Tata one, nkonye endagera, ncharande, ng'a amache, you mention your desire by name. Abana ba Nyasae mbuya more? Gaki nkonyera mogusu eki nasabe, mogonkonyera onye mogwancha, ekiagera mbaro abande mbao nabo. Kamo Nyasae arabakune emioyo yaino, nasabire nokobua kwabo mosi, monkonyere aganto aka omogusu. Baraka ase yokora emeremo ya Nyasae. Komenta naye iga gose nimbwate chiringi elfu ikomi nkomenta ase omochango iga iga. Inche timbwati meremo ngokora, chiombe ngokamana na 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 nachunenta gocha aa. Igwa mbatebi, echi inke nechi'omosubuko, echi'oboibi tokorora neng'ombe. Kabakoreta nchire na deni, mobeke monwa, mwake mogusu ekura. Mbuya mono sana Omingo, thank you.